Милюша у нас сметанки наелась на выходные. Вот теперь лежит интенсивно, испаряет ее. Сметана, выходи, сметана, выходи. Щур, сметана, щур. Это наш местный сепаратор. По переработке сметаны. Точно. Бына бында бер егет тыш-пыш килеп заниматься итә. Сәләм. Был егет үтәй бер ай элек атлай алмаған. Бына килгәндә хәҙер дөп борса тора, качаться итә, күрәһегеҙ, бала. Вообще спортсменға әйләнгән. Давайте дальше. Другой подход. А, другой подход. Сәләм бөтәгеҙгә лә, Центр Ҡыбатованан. Ике аҙна тренировкаға йөрөмәгәс бит, ҡыйын. Бөтөн упражнениялар очень тяжело миңә дались. Потому что ике аҙна эсендә мин ныҡ күп жир йыйған шикелле. Хәҙер придется отрабатывать. Еще ни, кем әле, тренер әйтә, минең ҡаймаҡ ашағанды күргән дә сториста. И әйтә инде, давай, давай, ҡаймағыңды сығарып ти. Беләһегеҙме, нисек асыҡтым, уже сәғәт нисә. Альберт бына миңә ни, самса ни, һатып алған. Төштө, что ли? Һин ашаң йыуҙың. Юҡ, ашай йыуҙың. Барыбер шулай. Әллә ҡайҙа самсаның яртыһы төшөп китте. Ҡайҙа? Кто такие? Что надо? Нас нет дома. Ни минуты покоя. Ай, нас нет дома. Айгөл, борщ тәмлеме? Үҙеңдеке һымаҡ күреп аша. Һинең овощыңдан бешерелгән. Тәмлеме? Конечно, тиң, минең ниҙән булғас, огородтан сыҡҡас тиң. Гадостью не поливала. Айгөлгә тоже күстәнәс бирҙем, за ее овощи. Ана, бер ҡапсыҡ. Ана, давай тот та арҡаңа аҫып ал да Дед Мороз һымаҡ. Ой, прикол. А, давай, пока. Пока. Айгөл. Шул ҡәҙәрем күп күстәнәс биргәнем Айгөлгә, что даже ана көсө етмәй. Миңә тоҙло ҡыяр әҙерләп ҡуй. И варенье. Ладно, давай, пока. Бөгөн обедҡа печень жарттым, картоф менән. Иртәгә табаға ҡуям, ҡутараһын әйтеп, май, һалам, һуған. Бына минең говяжий печенем. Әбйәлилдән этот, заказать итеп ит, 290 һум менән. Все, бына дуҫтар, әҙерәк һуған жарт иткәс, һалам печень говяжий. Хәтәр вкусняшка килеп сыға. Хәҙер бына картошка жарттым. Азалия бөгөн мәктәпкә барманы, потому что ауырый. Мин аны специально төшөрәм, пускай уҡытыусылары күрһен, что ул нифига ла ауырымай. А наяривает жареную картошку. Ты сама разрешила. Так, бына дуҫтар, ҡарағыҙ, минең көтөп мин бит әле төшөрмәгәнем. Хәҙер төшөрөп бөтәйем. Төшөрөп бөтәйем дә шул. Кушать нельзя. Ужас какой, ну что за беспредел? Ай, Алла. Бына дуҫтар, ҡарағыҙ әле ниндәй матур минең жареный картошка с печенью килеп сыҡты. Альберттың яратҡан блюдоһы печень, бит, Альберт? Азалия печень яратмай, шуға ул картоф ҡына ашаны. Уже ашап бөткән. Ну что, ямғыр яуа, килеп тороп күңелһеҙ, вообще кошмар какой-то. Вообще күңелһеҙ. Даже эш булғы ла килмәй. Беҙ Альберт менән киттек эш буйынса. Эш булырға түгел. А! Ух та ул! Тышта ямғыр яуа, килеп тороп һыуыҡ. Ҡарағыҙ, беҙ нисек кейенеп алғанбыҙ. Альберт куфайка кейгән, өҫтөнә, аҫтына шорты. И мине ҡарағыҙ, то же самое, шортик и пальто. Привет! Һәйбәт. Мин, короче, килдем Азалияға форма алырға. Потому что Азалияның формаһы бәләкәс икән. Сәләм. Привет. Привет, Марина. Дуҫтар, был беләһегеҙме кем? Был минең бывший начальник, не, мой шеф-повар Әлфиә. Бының ҡыҙы Арина. Арина, сәләм әйт. Сәләм. Әйҙә сәй эсергә кил. Юҡ, сәй эсеп тормайым. Сейчас мы тебе будем показывать концерт. Modern Talking. За 5 рублей. Смотри, же. Азалия гитарист, мин вокал. Modern Talking с Алиэкспресса за 5 рублей. Modern Talking һимергән.